Sarin-biisi y le paam a taaba rũndã zĩ wã rasem a nii bãng sɛ tɩ yãmb kiba wakat la wotone la nanda tɩ m kõ vẽenem n paase sẽn kẽ ne kibɛ nins sẽn ta rũndã raarã y kiba y zu-raado. Sẽn sɩng ne rũndã zĩ wã rasem a nii wã sul ning b sẽn boond tɩ Coalition des syndicats en lutte ad b kẽera rasmã yiib gẽeg pʋgẽ nasadãmbã sẽn boond tɩ 48 heures de grève na n wilg tẽngã taoor dãmba tɩ tẽngã zãaba wotone wã a ra ka tol n ta bãmb daabo n tɩ yɩɩda syndicat rãmba nonga wakat kãngã wã ad yaa bũmb sẽn ka segda ad yaa Burkina Faso tẽmsã sẽn ta piila n naase la Direction générale de l'urbanisme et des travaux fonciers wã n yãk wotone na n maan b sẽn boonda soab ne farande tɩ restructuration zĩ-kãensã no-looti rãmbã pʋsẽ tʋʋmda wotone wã ad yaa na n booge no-looti rãmbã nin-buiidã zu-leese sẽn kẽ ne soaya yaoolgemdã n le paase laafɩ wã wɛɛngẽ yẽ fãa wã ad yaa na n maneg no-looti rãmbã. Sãn-biisi ad d na n pʋʋs lame n yilme ya wala sẽn dag n taas yãmb moasã wã kwi-zu-raadẽ wã rũndã zĩ wã rasem a nii wã sẽn yaa daare syndicat rãmbã sẽn lagem taab sul ninga pʋga tɩ b boond tɩ Coalition des syndicats en lutte ad b kẽera rasem a yiib gẽeg pʋgẽ na yele na n wilgi tẽngã zãaba rãmbã wotone b sũm pa noanga sẽn kẽ ne b sẽn ka tol n nandra syndicat rãmbã tʋʋmda ye rũndã raara wotone tõnd tũud n taaga yembre a Remi Lambert ne bie ad bãmb zẽk b noore na n ta tʋʋm kẽer b pʋsẽ wogd kaane na n bão gese syndicat rãmbã sã n sakame na n tũ coalition wã no-kẽndrã pipi wã b d reng n taa wogdg tribunal de grande instance b sẽn boond b rãmba tɩ greffier rãmbã ad bãmb ka tol n maan audience rãmb ye n dat n yeel tɩ tʋʋmd ka tol n zĩnd beene ye karen-dotã zĩisẽ wã beene me b sẽn zẽk b noorã n ta beene wã wala lycée Philippe Zenda Kabore wã korengã me a zĩndame la ka tol n yɩ wala daar fãa wã ye log tɩ rɩ-dãmbã pʋsẽ sẽnsha wã sẽn yaa log-toɛɛmbã syndicat wã ad bãmb dag n kõ log-toɛɛmbã sore tɩ b na n tõog n tɩbse neb ninsã sẽn n be urgence rãmbã pʋsẽ wã b maan b sẽn boonã soab ne farãndã tɩ service minimum me yalga do log tɩ d yɩr kãsenga pʋga. Coalition des syndicats en lutte no-kẽndr kãngã wã yaa na n wilg gofneerã tɩ b modg n manse syndicat rãmba raabã tɩ bala sã n ne syndicat rãmba sẽn kẽ ne syndicat dãmba yaooba wotone ligda wɛɛngẽ wã ad yaa bũmb sẽn ka lebd beene le paase tẽngã zãaba wotone wã a ra ka tol n ta syndicat rãmba raab ye coalition wã rata tekr zĩ-kãensã ad yaa rẽ n wã ne b rasmã yiiba gẽebã. Na yele na n boo zaba ninsã tẽmsã sẽn tõe n wã ne tɩ bala ad zĩisã koosg wotone ad a zu-leesã me ne yaa wʋsgo tẽngã taoor dãmbã sãn ka puk f nifr zĩ-kãngã b na wa mikame tɩ zĩig ka tol n be ye yaa rẽ n so tɩ neb ninsã sẽn loees b toogo na n manes yel-kãensã wa sɛg taaba na n tʋme sẽn tũ ne projet ning b sẽn boond ne farãnde tɩ projet de renforcement de la gestion foncière na n paas taab yam na yele na n boog nin-buiidã zu-leese sẽn kẽ ne zĩisã koosg wotone sɛka kaseta soaba yaa Luk Pagbelgem. Burkina Faso rũndã rũndã yaa tẽnsã yell n pak nin-buiidã nin-buiidã tar b zĩisã pasbo la a koosgo raabeem n be be bala ye beoogo a na n yɩ toogo tẽns n be tɩ zĩis le kae n na n yɩl n tõog n ko bɩ n me karen-doog bɩ log tɩ d yir ye yaa na n yɩl n gɩbl zĩisã zabre la a tigsg kãngã n luglg wagdgã. M tagsdame tɩ sɛk-kãngã wã a sɛk sẽn yaa sõama wʋsgo tɩ bala noor wʋsgo tõnd sẽn yaa nanamsã tõnd bala yẽt zu-loeesã tɩ b reega yõos b zĩig la sãn tar n tare tõnd sã n pa tõog n zĩnd tɩ b ges n bãng no-kẽnd ning sẽn na n dɩk tɩ yɩ sõama d na wa mikame tɩ tõnd village rãmb wʋsg meng n tʋlg n meneme n ka le been ye tõnd mengã leb n yẽta neba baa ka immobilier wã rãmba tõnd le yẽta neb tɩ b reegd weoogã n daad hectare ka tɛgse yaa lebg n kẽ be n pasd n le koosde tẽngã na n wa yɩ wãn wãna tɩ d yaool n dogda kamba tɩ kambã na n wa rog kamba tɩ bãmb me na n wa roge d na n wa zĩnda yɛ. Yãmb me ges tɩ yaa toogo dall sɛka woto wã. Tõnd tagsdame t'a yaa bũmb sẽn yaa sõama, a ra segdame sã n da ka bee me, a ra segdame tɩ b zĩnd n goama goama tɩ woto a manegda tõndo. Gos neerã meer rãmba na namse zĩisã rãmb la nin-buiidã b naaga sek-kãngã la yaa Burkina Faso n kos Banque mondiale tɩ b na n yãag b tʋʋmdẽ wã. Tõnd yẽ sagenda nin-buiidã fãa la d boondba tɩ d bas zĩisã koosgo, bala yaa rũnã rũnã yaa kom-bɩɩbã wʋsg n yɩɩd nin-kẽemsã n koosd zĩisã. Yaa ned fãa rɩke n tʋgenda montɛɛrã ka na n yɩɩ rasem a yiibu tɩ sa la wakat kãngã d na n wa geta m meng tɩ baa taam sã n yɛs zakame wã menga tɩ f rat taab meng n dɩk meng la f ka na n deng. Yaa zabã na n yeelame tɩ bõe, a na n wilgame bala ay ka ra yaa ba zĩiga la mam daa nem ligd wɛ, fo ka le tõe n waka wɛ. Donc yaa bũmb sẽn na n lebg n kɩt tɩ tẽng n kambã wʋsgo na n zoe lebg n diga goal n tẽnga b sã n lebg n wa pidi tʋʋm kae tʋʋm dot meng ka be. Bala goosnãmã meng sã n pa tar zĩisi n na n ning ba tɩ logdr yɩ tɩ ekolle tɩ tʋʋm ne roto b na n tʋʋma yɛ ya bʋk taab bal n wa pid gal n tẽnga tɩ le yaa zu-leese d na n le yẽ sababa tʋʋm paase. Dɛl tõnd boond-b lame wilgdẽ tõnd ka tõe n gɩ tõnd n nanam sã tõnd ka tõe n gɩdga tɩ b ra koos zĩise la bãmb me sã n dɩk tagsg n gese tɩ ad yaa bãmb meng n na n sãam b ba yi wã b tʋg n bʋʋgame tɩ société immobilier wã rãmba bãmb me maane rabaar bilfu la b tẽegd n yãkd zĩis n basdẽ tɩ d wa paam log to yi ekol dãmba zĩisã raab yaa wʋsgo baa goos nebã meng na wa zĩim dat zĩig meng na n viglg sẽn na n paam n tʋʋme la a ka na n paam ye. Yaa région du Centre wagdg soolem, région du Centre Ouest kodg soolem, région de la Boucle du Mouhoun deedg soolem, la région des Hauts Bassins bobo soolem. Bãmb neb la n naag tigsga baasgo b ratame tɩ nebã maan gũusg ne zĩisã koosgo tɩ sã n ka rẽ zu-loees n wate a yɩɩda n be. Soɛs ka tol n lebd beene yelgemda wotone me a ra ka tol n tar pãnga paam zĩig wotone na n paam n tɩbs b mensã a ra mine n yaa toogo yõ wã a ra nin-bʋɩ ninsã sẽn vɩ noor tɩ rãmbã pʋsẽ sẽn vɩ daar fãa yaa na yɩɩl n boog nin-kẽensã zu-leesã la ministère ninga sẽn gɛta urbanisme yell sẽn tũ nu-bɔgrã yembre tɩ boond tɩ Direction générale de l'urbanisme et des travaux fonciers wa naag taab wotone na n maan b sẽn boonda soab ne farãnde tɩ restructuration wã la tʋʋmdã wotone a ra na n zĩnda Burkina Faso tɛms 14 pʋsẽ vẽenemã yaa ne Remi Lambert ne bie ne Rianata Wina. Burkina Faso na tẽngẽ wã no lotu rãmbã pʋsẽ wã soaya mi n ka be yʋlgemdã pãng mi n ka waooge tɩbsg zĩig mi paoongo mi yaa toogo no le tɩ kẽnsa la tẽn-beeg taabã pʋgẽ no le tɩ rãmbã zĩisã ka malge wala sẽn segd ye rẽn so tɩ b rat n maan b sẽn boond tɩ restructuration. Burkina Faso tẽn-bõoneg sõore sẽn na n tab n 14 pʋgẽ. Direction générale de l'urbanisme, de la viabilisation et de la topographie tʋʋm noorã taoor soaba a mark pʋd-raoogo b bilga b tʋʋmã no-kẽndre me wɛɛngẽ sɩs n saka sẽn be wogdg soolem wã ne djula soaba sẽn be bobo djula so soolem wã yaa noor lo tɩ rãmb zĩisi b sẽn maane restructuration wã. Restructuration a yaa wa lotissement fãa gom tɩ lotissement yaa yãmb na n dɩk no-kẽndr na n tʋm tʋʋmde zĩ-vɩ sã pʋga tɩ gɩdgr baa ye ka bɩ a pʋgẽ ye la b sã n yet tɩ restructuration yaa wa yãmb n dat n maan lotissement neb sẽn zoe n kẽ n be n zĩiga. Donc yãmb bãng sɛm tɩ yaa bool la n teem ka yaa sɩ no-kẽndrã kɩt n beeme la tõnd wilga yãmb film tɩ yãmb sɩd yãnd ne nifu tɩ n gom tɩ restructuration wã a ka sɩng rũnnã ye quartier sɩɩsẽ b wilga yãmb hali tɩ neb yɩ n kõ kaseto wilgdẽ tɩ bãmb nengẽ wã yɩ restructuration la yãmb sã n kẽ be rũnnã yaa b sãn ka yeel yãmb tɩ yaa restructuration yaa a mim tɩ ned baa ye ka na sak n yet tɩ yẽ wã yɩ restructuration ye. Restructuration wã wɛɛngẽ wã yaa leta wa bɩ commune dãmbã n segd n lʋɩ taoore la yaa sasa bʋgo la tʋʋmdã na n sɩnge nanda tɩ b maan restructuration wã vɛɛsgo la b segd n deng n maane n paam n pʋɩ parcelle sa zĩisã meng rãmba. Restructuration wã, gouvernement ra tõe n dɩka no-kẽnere la maire dãmbã me tõe n dɩka no-kẽnere la rũnã wã tõnd tẽngã yɛla n lagm n ya wʋsg wʋsgã tõnd lebg n gesa no-kẽnerã n na yɩl n tɩ d sã n wa yetɩ d na gouvernement sã n yeta na lʋɩ taoorã bɩ yaa bũmb fãa sẽn yõgme tɩ boro kãna zĩnda pʋgẽ wʋsg ye. Sãaba bãnfoora ne pʋɩ-tẽnga bãmb dɩka no-kẽnere yetɩ b na n maana restructuration wã tɩ tõnd yetɩ d be poorẽ tɩ tõnd kell n pa be n wilg yãmba tɩ sãab dossier wã a bee tao a bii wʋsgo n yɩɩda taabã tɩ tõnd ket n be yẽsg pʋgẽ tɩ ka ne sẽn wate tɩ bãmb tõe n paam n sɩng b restructuration n dat n maan non-loti rãmbã pʋgẽ wã a tagmame. Bala tõnd datame tɩ tõnd sã n yetɩ d na n maana restructuration wã bɩ tõoge tɩ soe-yalemsã bãmb paam gʋdrõ tɩ soɛɛ taabã tɩ paama n pags pagse tɩ nebã tõe n kẽne ne monte la mobila nana na n ning koom na n ning kʋʋrã na n yãk ko-soɛɛã n na yɩl tɩ n be beene wã bɩ vɩɩmã yɩ laafɩ vɩɩm. Sã n ges n dɩk lotissement yaa b sã n boonda yẽna tɩ taille moyenne yetɩ taille moyenne yaa bõe b rɩka no-kẽnerã yetɩ parcelle sã wʋsgã a na n yɩ mètre carré 115 la sã n wa kẽ pʋgẽ wã baa lotissement meng sẽn yaa vieux sã n wa pʋgẽ yãmb wat n tɩg n mikame tɩ zĩig ninga parcelle la a ka ta 115 wã kẽeba yɩɩdame. Donc yaa terrain wã zugu la tõnd na n bãng sẽn be tɩ plan wã yaool n tõog n maane tõnd leb n wilgame tɩ tʋʋmdã n na n tʋm to-to wã a ka na n yɩ ned baa a yɩ poorẽ ye na n yɩ ne non-loti wã rãmba a na n yɩ ne tʋm-tʋʋm noorã taaba tɩ lãag taaba n sõse n wʋm taaba tʋʋm na n segd n yɩ to-to t'a yaool n siglgi. Zu-loeesã parcelle sã pʋɩ wɛɛngẽ wã yaa kẽenga Burkina Faso tẽngẽ wã la octobre kiugu 2018 a yʋʋmde b ra tõog n lebg n sigla lotissement rãmbã tẽn-bi-ka tɛk pʋgẽ n zʋʋge wogdgo la Bobo-Dioulasso sã n yaa ne Direction générale de l'urbanisme rãmba tẽn-bi pistã la yoog pʋgẽ lotissement rãmba n be no-maas zutu woto wẽnde bãmb piila a yopoe wa yaa mo-yõsga tẽng n bisa sʋk sabab yĩnga tɩ bãmb piila a wɛ wa yaa yõ-koglga kaalem yĩnga. Sẽn tũ ne tʋʋm noor ninga b sẽn boond ne farãnde tɩ programme entrepreneuriat et bourse de la CEDEAO wã ad yaa karen-bi-bõonse karen-bi-bɛdã n le paase pagb sul-kẽrebse la sẽn na n paama CEDEAO wã sõngra wotone karen-bi-bõonsã la karen-bi-bɛdã wɛɛngẽ wã ad programme na n sõng-b la b karenga wɛɛngẽ pagba me ad programme na n tɩɛg-b lame b nug tʋʋmda yirgr wɛɛngẽ vẽenemã yaa ne Selina Tɩɛm-toore. CEDEAO b sẽn boond ne nasaar tɩ Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest rɩka sõngr kũun n kõ karen-bi-bõonesã la karen-bi-bɛda la kũun kãngã ka tɛk karen-biisã bal ye b leb n dɩka kũunã n kõ pagba association rãmba sẽn na yɩl n yãag pagba b tʋʋm noyã pʋse. A Laurence Ilboudo Marchal sẽn yaa ministr la ning sẽn geta pagba yella kõta tõnd vẽenem. CEDEAO sõnga tõnd karen-biisã n be b école bõonesã la b be karen-bɛda université rãmbã wã tɩ yam yẽnd tɩ tõnd ministre de l'intégration wã n get CEDEAO wã yaa Burkina be yaa Afrique zãma wã yaa intégration wã bãmb me zĩnda ka na n sõng tɩ tõnd na n kis bãmba chèque la chèque yaa n na n sõng karen-biisã tɩ b kareme. CEDEAO yẽnd yetɩ pagba tog n kẽ zabrã pʋga zabrã n na n kɩt tɩ développement wa Burkina Faso tɩ yẽnda yĩnga tɩ b yeel tɩ kõ tõnd ligdi tɩ tõnd kõ association rãmbã tɩ association rãmbã me tõog n tʋme yẽnda b yetɩ yaa subvention ka ligdi n yaa pengr yaa ligdi n na n kɩse tɩ b tʋme n paam n sɩnge après n kẽ pengrã pʋgẽ tɩ bãmb paam 1 million. Ad sõngr kãngã rɩka Burkina Faso région 13 fãa yaa sẽn kẽed ne yʋʋm 218 wã sõngre la b sẽn rɩk n taas nebã d ket n kelgda ministre Laurence Ilboudo Marchal. Ka Burkina Faso wee-vɩɩsã fãa 13 région rãmbã fãa tõnd yãka association yɛng-yɛnga tɩ pagba me wa paam ligd kõnga na n sõng b mense n kẽng taoore yaa depuis 2010 sõngr kõnga wat Burkina Faso la wakat vɩ be tɩ ligdã ka kẽed pĩnd ye tɩ rũndã wã yaa 2019 sõngr ninga tõnd dag n paamã ligdã n kẽ la tõnd wa na n sõng karen-biisã ne association rãmbã tɩ paam n kẽng taoore. Yaa ligd sõor sẽn ta million 61 la CEDEAO sẽn dɩk n kõ karen-biisã sẽn na yɩl n tɩ bee vɩɩmã yɩ neere la tɩ pagba me yɩ talemdã pʋga. Sãn-biisi ad yaa kibe ninsãm sẽn dag n tar n na n taas yãmba rũndã raara la wotone la bãng tɩ yaa ne sũ-noog kãsenga la m sẽn wɛgs kiba kẽesã n taas yãmba. Wẽnd sakr poorẽ d na le paam taab beoogo ne laafɩ.